Hello, viewers, and welcome to another edition of the program Talk to the Camera with me, Aisatu Smai Sesay. As di Bo City Council bin pul a pɔblik notis we se biznɛs pipul na Bo fɔ stɔp biznɛs dis Satide fɔ mek dɛn go rɛjista. Tide di kamɛra gɛt fɔ go na difrɛn rɛjistreshɔn sɛnta dɛn. Wi go gɛt fɔ go na St. Francis, UMC, ɛn ɔlso United Methodist School. Fɔ no bɔt aw di rɛjistreshɔn prosɛs de go de, wi gɛt fɔ tɔk to di wan dɛn we de ed di rɛjistreshɔn prosɛs, fɔ lɛ dɛn tɛl wi aw dɛn si di tɔnawt ɔf di pipul dɛn fɔ di sɛkɔn fez ɔf di votas rɛjistreshɔn, ɛn ɔlso pipul dɛn we de kam fɔ kam rɛjista. Wi go gɛt fɔ tɔk to dɛn way dɛn wet fɔ tide fɔ lɛ dɛn kam rɛjista. Hello, welcome to this interview. Your name? Mabel Keita. Ɛn wi si yu de na rɛjistreshɔn sɛnta. Way na tide yu kam fɔ kam rɛjista? A nɔ bin wɛl. A bin de na ɔspitul. Dis mi fut ya na in bin skrap. Na in mek a nɔ bin gɛt rɛjista til naw. Ɛn a tray, a tray nɔmɔ fɔ kam fɔ mi rayt. So aw yu si di rɛjistreshɔn prosɛs? Rili, rɛjistreshɔn, a gladi. Rili. So we yu kam, wetin na sɔm ɔf di kwɛstyɔn dɛn we dɛn aks yu, if akchuali dɛn aks yu kwɛstyɔn? Dɛn nɔ aks mi no kwɛstyɔn. Na mi ID kad nɔmɔ igen. Dɛn kam, dis di nɔmba, dɛn se, "Wich nɔmba, wich adrɛs a de?" A se, "Nɔmba 7 Gbaima Road." Na de mi de. Dɛn yu se yu nɔ wɛl, bɔt wi si yu dɔn kam naw fɔ kam rɛjista. Wetin rili prɔmpt yu fɔ lɛ yu kam fɔ kam rɛjista? Wetin mek a gladi, a nɔ bin fɔ se a nɔ bin want fɔ kam rɛjista o. Bɔt we a bin de na ɔspitul, fɔ mi a gɛt bɔdi fɔ kam. Bɔt naw tide a gladi rili we a kam fɔ kam rɛjista fɔ mi rayt fɔ Sierra Leone. So wetin na di mɛsej we yu go ad, lɛk a mɛsej we yu go sɛn awt de to ɔda pipul dɛn we de na dis rijɔn we nɔ rɛjista yet? A de go tɛl dɛn se ɛnibɔdi di rɛjistreshɔn, lɛ ɔlman kam rɛjista fɔ wi rayt. Na wi kɔntri, lɛ wi rɛjista. Wi gɛt fɔ kam vot, na in fayn. Oke. Yɛs. Thank you very much. Yeah, thank you. Mi nem John Egbinda. Oke, ɛn wi si yu de na rɛjistreshɔn sɛnta. Wetin yu kam du? A kam fɔ kam rɛjista. Oke, na yu fɔs tɛm dis fɔ lɛ yu rɛjista fɔ vot? Yɛs, ma. So way yu wet te to dis tɛm ya so fɔ lɛ yu kam rɛjista? Wɛl, a nɔ bin de in tɔŋ. A bin travul, so na in mek a kam let fɔ kam du di intavyu, bikɔs we yu rɛjista ɔda say, na de bak yu gɛt fɔ intavyu. So, bɔt a nɔ gɛt fɔ de fɔ di tɛm fɔ intavyu, na in mek a kam ya bak. Yeah. So, we yu kam fɔ kam rɛjista, so rayt naw yu na fɔs tɛm vota. So wetin dɛn rikwɛst frɔm yu, ɔ us kwɛstyɔn dɛn we dɛn aks yu, if dɛn rili aks yu kwɛstyɔn? Dɛn aks kwɛstyɔn, bɔt dɛn nɔ aks no difikɔlt kwɛstyɔn. Na jɔs abawt yusɛf. So wetin na sɔm ɔf di patikyula dɛn we yu kam wit fɔ kam rɛjista? Wetin yu kam wit fɔ mek dɛn kam rɛjista yu? Us pepa yu sho dɛn fɔ lɛ dɛn rɛjista yu? Wɛl, mi na mi fɔs tɛm, so a nɔ kam wit no pepa. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn awt de to yu kɔmpin fɔs tɛm vota dɛn we ɔp to naw sidɔm na os, dɛn nɔ gri fɔ kam rɛjista? Mi mɛsej we a de gi dɛn, na yu rayt so fɔ kam vot. Dis ID kad we yu kam vot fɔ, yu nɔ no tumara tumara usay yu gɛt fɔ go, dɛn gɛt fɔ aks yu fɔ am. So a de ɛnkɔrej ɔl mi kɔmpin dɛn fɔ lɛ wi kam rɛjista. Thank you very much. Thank you too. Mi nem Alfonso. So udat yu bi na di sɛnta? Mi na di rɛjistreshɔn ɔfisa na di sɛnta. So aw yu si di tɔnawt ɔf pipul na di sɛnta? Wɛl, akchuali, lɛk, pipul dɛn de kam ivin tide we dɛn dɔn stɔp biznɛs so dat pipul dɛn go kam rɛjista. Pipul dɛn rili de tɔn ɔp. Bɔt we wi kam, wi nɔ mit layn. So durin di tɛm we di siti kansul, di Bo Kansul bin pul a prɛs rilis se pipul dɛn fɔ stɔp biznɛs tide fɔ kam rɛjista, wetin bin kam na yu maynd akchuali fɔ lɛ yu kam tide dis mɔnin, dɛn yu nɔ mit pipul dɛn, yu nɔ mit plɛnti pipul dɛn na di sɛnta? Lɛk, a rili bin de ɛkspɛkt se wi go gɛt a huge number of pipul dɛn we go kam fɔ kam rɛjista. Lɛk, na dat na bin mi ɛkspɛkteshɔn, bɔt dis mɔnin wi rili dɔn du sɔm rɛjistreshɔn bikɔs wi kam ali. Wi dɔn rɛjista bɔku pipul dɛn, dɛn bin dɔn ritɔn bak na dɛn os dɛn. So, lɛk, di fɔs tɛm vota dɛn we kin kam, wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we una kin aks dɛn fɔ? Wɛl, fɔs wi kin aks dɛn if, bikɔs wi no, wi kin si dɛn ɛn wi jɔs kin aks dɛn if dɛn bin dɔn ɛva vot. If dɛn se nɔ, dɛn sɔmtɛm, lɛk, wi nɔ kin aks dɛn fɔ ɛnitin rili, bɔt if wi gɛt dawt in dɛn, dɛn wi go aks dɛn fɔ bring dɔkyumɛnt we go sho se dɛn dɔn 18 years ɛn dɛn dɔn aten di ej fɔ bi rɛjistad ɛn fɔ vot. So, lɛk, wetin na sɔm ɔf di dɔkyumɛnt dɛn we una kin aks dɛn fɔ, ɛspɛshali di wan dɛn we una nɔ satisfay se dɛn dɔn 18 years? Wan, wi aks dɛn fɔ bat satifiket. If i nɔ de, yu kin prizɛnt skul rizɔlt, ɛn if ɔl dɛn tin dɛn de nɔ de, dɛn wi kin, if nɔn dɔkyumɛnt nɔ de fɔ yu, dɛn yu go wok awt wit sɔmbɔdi, mebi chif ɔ kansila ɔ ɛni big sɔmbɔdi na eria we go kam stand fɔ yu se yu dɔn 18 years ɛn yu dɔn rich di ej fɔ vot. So wetin na di tɔnawt ɔf di fɔs tɛm vota dɛn? Dɛn, lɛk, dɛn rili de tɔn ɔp. Wi rili de gɛt yuj nɔmba ɔf pipul dɛn we na fɔs tɛm vota we de kam fɔ kam rɛjista. So wetin na di mɛsej we yu go wan sɛn awt de, ɛspɛshali to di wan dɛn we ɔp to naw dɛn nɔ kam yet fɔ kam rɛjista? Wɛl, yu no se dis na, a kin se na pipul dɛn chɔys rili, bɔt fɔ yu fɔ bi a gud sitizin ɛn a patriɔtik sitizin, a tink se na yu rayt fɔ kam rɛjista, so yu go gɛt chans fɔ vot instɛd ɔf tumara yu bigin de grɔmbul se dis lida dis, ɛn sins yu dɔn gɛt di rayt naw fɔ vot ɛn chuz di lida we yu want, yu go kam rɛjista ɛn gɛt chans fɔ vot so dat yu go ebul ples in ɔ chuz yu lida we yu go want fɔ bi tumara. Okay. Thank you very much. Yes, ma, you're welcome. My name is Honest Bele. Okay. So aw dɛn kɔl dis rɛjistreshɔn sɛnta we wi de so? St. Francis. Okay. So way na yu disayd fɔ kam rɛjista? Yu no se a rɛjista fɔ mi rayt to du ɔda tins. I'm a businessman too. Oke, dɛn way na tide yu kam rɛjista? Tide wi av National Adult Day tide. So tide na di chans nɔmɔ a gɛt we a kam fɔ rɛjista tide. So we yu kam fɔ kam rɛjista, wetin na sɔm ɔf di patikyula dɛn we dɛn aks fɔ ɛn wetin na di kwɛstyɔn dɛn we dɛn aks yu? Dɛn aks mi fɔ mi date of birth, usay a bɔn, usay a ste, u a bi, mi famili, ɛvribɔdi, et cetera, et cetera. Plɛnti tins. So na di fɔs tɛm dis fɔ yu rɛjista fɔ vot? Nɔ, a dɔn rɛjista bifo. This is the second time. So wetin rili prɔmpt yu fɔ kam rɛjista? I'm a typical Sierra Leonean. A gɛt di rayt. Tɛm fɔ rɛjista, a fɔ kam ɛn rɛjista fɔ gɛt mi rayt. Bɔt ɔp to naw, yu gɛt sɔm ɔf yu kɔlig dɛn we nɔ kam yet fɔ kam rɛjista. So wetin na di mɛsej we yu go sɛn to dɛn? A wan lɛ mi kɔlig dɛn we de awtsay de, dɛn fɔ tray fɔ lɛ wi ɔl rɛjista in Chinese nɔmba tide. Dɛn ɔlman bi fri fɔ waka ɛnisay i want fɔ waka. Bɔt yu de du biznɛs, rayt? Yɛ, yɛ. Di biznɛs we a de du na cosmetology. Mi a beautify woman, both men. Tide yu nɔ wok? Yɛ, tide a nɔ wok bikɔs tide dɛn gi wi hɔlide tide. So tide. So aw yu fil we yu nɔ wok tide? A fil so fayn. Tide a gɛt smɔl rɛs de bak ɛn a gɛt mi yon ɔpɔtyuniti fɔ kam rɛjista fɔ lɛ a bi fri fɔ go ahead to du mi biznɛs. Okay. Thank you very much. Okay, thank you too very much. Joseph Michael Robinson. Udat yu bi na di sɛnta? Na mi na di RO na di sɛnta. So a go want fɔ lɛ yu tɛl viewers aw yu si di tɔnawt ɔf pipul dɛn fɔ di sɛkɔn fez. Di sɛkɔn fez rili bin sɔmaw luk po, bɔt tide we dɛn mek dis ɔlide, a tink se pipul dɛn de kam in. So, lɛk, fɔ di fɔs tɛm vota dɛn, aw yu si di tɔnawt fɔ dɛn? I luk ɛnkɔrejebul rili, bikɔs dɛn de kam. So wetin na sɔm ɔf di dɔkyumɛnt dɛn we una kin luk fɔ, fɔ di fɔs tɛm vota dɛn? Sɔmtɛm dɛn kin kam wit dɛn birth certificate ɛn dɛn kin kam wit dɛn rizɔlt. Lɛk wi kin aks dɛn if sɔm dɛn, if dɛn dɔn si bɛkɛ, dɛn kin kam wit dɛn bɛkɛ rizɔlt. Dɛn if dɛn nɔ gɛt ɛni pruf, sɔmbɔdi go kam, we go kam sayn in se da patikyula individyual dɔn rich da ej. So way bɛkɛ, nɔto WASSCE? Bikɔs a tink dat go pruv se da patikyula individyual na Sierra Leonean. If i nɔ de wit dat in birth certificate at that moment, i go kam wit di bɛkɛ rizɔlt. Okay. So wetin na sɔm ɔf di kwɛstyɔn dɛn we una kin aks di wan dɛn we bi fɔ se nɔto dɛn fɔs tɛm dis fɔ vot? Rili, di wan dɛn we dɛn infɔmeshɔn de na di sistɛm, lɛk wi kin aks dɛn fɔ dɛn sɔnem, dɛn fɔs nem ɛn dɛn midul nem. Sɔmtɛm wi kin aks fɔ dɛn fon nɔmba ɔ dɛn perɛnt dɛn nem. Dɛn wi kin aks fɔ dɛn date of birth. A tink we dɛn gi wi da infɔmeshɔn, wi ebul fɔ shawt fɔ dɛn. So what about if dɛn fɔgɛt? Na in mek dɛn mek provishɔn fɔ tɔmprint. A tink we yu put yu tɔmprint, wi go ebul kapchɔ yu infɔmeshɔn. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn awt de to di pɔblik, ɛspɛshali we di votas rɛjistreshɔn, di sɛkɔn fez sun ɛnd? A tink se a de ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ mek dɛn kam in, mek dɛn kam tɔn ɔp fɔ mek dɛn du di rɛjistreshɔn. Thank you very much. Okay. Emmanuel Stevens. Okay. Udat yu bi na di sɛnta? Na di RO, registration officer. So aw yu si di tɔnawt ɔf pipul dɛn fɔ dis sɛkɔn fez? Di tɔnawt fɔ dis sɛkɔn fez, i po. I po bikɔs di rizin we mek i po, di rɛjistreshɔn bin dɔn stat in fo sɛt. Fɔ ɛgzampul, fo sɛnta de opin at a time. We di priviɔs rɛjistreshɔn, na wan sɛnta de opin at a time. Yu ɔndastand? Bɔt dis sizin, na fo i de opin at a time. Fɔ ɛgzampul, di fɔs fez na we wi wok na Railway Line, na di fo sɛnta de de. Wi gɛt St. Francis, wi gɛt Railway Line, wi gɛt UBC ɛn ɔlso Bimba Road. Dɛn de togɛda. So if yu kin ɔbzav di pɔpyuleshɔn fɔ kam na wan sɛnta at a time, i nɔ de kɛr igen so bikɔs ɔf difrɛn sɛgmɛnt ɔf polin sɛnta de togɛda we opin at di sem tɛm. 2017 ɛn 2012, we Railway Line opin, afta 2 wiks, Bimba Road opin. So wi bin de gɛt mɔ pɔpyuleshɔn dan di priviɔs wan. Bɔt dis trip naw, ɔl dis fo sɛnta dɔn opin at di sem tɛm. So di kyu nɔ de tumɔs igen as bifo. Lɛk mi, a rɛjista na Railway Line 1,465 pipul dɛn insay da 15 dez de. Dɛn we a dɔn kam, a dɔn rɛjista ɔlmos 900 ɛn sɔmtin pipul dɛn. Yu ɔndastand? So di rɛjistreshɔn de go sloli. So, wat abawt tide we i bi se wi bin si usay di Bo Kansul bin pul rilis we se biznɛs pipul fɔ stɔp biznɛs tide fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ kam rɛjista? So aw yu si tide di tɔnɔp? Wɛl, di tɔnɔp stil bak igen di sem we nɔmɔ. I nɔ kam tumɔs igen bikɔs, lɛk, di priviɔs 2-3 dez de, a bin de gɛt 15, 25, 30 pipul dɛn. Bɔt dis mɔnin naw, frɔm dis mɔnin to dis tɛm naw, a dɔn go abawt 25 pipul dɛn we dɔn rɛjista. Day before yesterday, for the rest of the day, na 15 pipul dɛn a rɛjista. Di ɔda de, na 31. So tide we dɔn gi di lɔkdɔwn, naw at di tɛm ɔf dis naw, wi dɔn gɛt 20 sɔmtin pipul dɛn. So naw lɛ wi tɔk abawt di fɔs tɛm vota dɛn, ɔ wetin una kin du fɔ dɛn? Wɛl, di fɔs tɛm vota dɛn, we dɛn kam, bikɔs, yu no, di sɛnta, wi gɛt divaydɛd into fo katigori. Wi gɛt di VIU 820, i de go de, di DEO, we na di data entry operator, de intavyu am, aks am sɔm kwɛstyɔn dɛn, if i dɔn ɛva rɛjista bifo ɔ nɔt. We i se i nɔ rɛjista yet, i gɛt fɔ aks ɔl fɔ in ditel dɛn, i gi am, dɛn i ɛnta am ɛn snap am, dɛn wi kam kɔnfam am na ya fɔ lɛ i go ebul gɛt plemɛnt, so i go ebul vot fɔ di 2023 ilɛkshɔn. So wetin na sɔm ɔf di dɔkyumɛnt dɛn we di fɔs tɛm vota dɛn kin kam wit? Wɛl, i fɔ kam wit bat satifiket ɔ afidevit, yu ɔndastand, ɔ ɛni paspɔt. If yu gɛt am, if yu gɛt bat satifiket ɔ afidevit ɔ paspɔt, yu kin prizɛnt am, we gɛt di infɔmeshɔn de, dɛn go tek am in. If i nɔ de, di ɔda nɔn-dɔkyumɛntal pruf, se di paramawnt chif ɔ di sɛkshɔn chif ɔ di edman ɔ rilijɔs lida na di kɔmyuniti go kam prizɛnt insɛf, se dis pɔsin ya, i dɔn 18 ia, dɛn kin gɛt di rayt fɔ rɛjista am. Dis sɛnta, una dɔn ɛva gɛt pɔsin we i bi se kam wit fek dɔkyumɛnt? Yɛs, yɛs, wi dɔn gɛt dat. Sɔm pɔsin de kam wit dis votas ID kad we in fes de de, in nem de de, bɔt we yu chɛk di kod, na uman fes de de ɛn uman nem de de. I apin tri tɛm. Ɔl di tu sɛnta dɛn we a de wok, Railway Line ɛn ya ɔlso i apin. So a kin sɛn dɛn awt. A se nɔ, yu nɔ gɛt rayt fɔ rɛjista. If yu wan rɛjista, go na NCRA ɔfis na Bima Road, yu go ripɔt yusɛf de. Bɔt i se in bin dɔn ripɔt, NCRA gi am pepa we fɔ ɛnta. A se, bɔt ivin di pepa we yu gi mi bak, we a ɛnta bak, na di sem uman in nem bak de apia bak igen. Yu ɔndastand? A se if yu kɔntinyu fɔ de ya, I will call police fɔ arɛst yu. Yu na yɔŋ man, a nɔ wan gi yu prɔblɛm, go bak na yu os. So di man disayd fɔ lɛf ɛn go bak. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wɛl, a jɔs wan tɛl di pipul dɛn se di rɛjistreshɔn de go ɔn pisfuli ɛn pipul dɛn dɔn rɛjista. Yu nɔ si se bikɔs ɔf krawd nɔ de na di sɛnta, min pipul nɔ rɛjista o. Pipul dɛn de rɛjista. Di onli tin is dat dis sizin, dis ia ɔf rɛjistreshɔn, i difrɛn dan di priviɔs wan dɛn. Di priviɔs wan dɛn bin de opin bay sɛgmɛnt, bay fezis, wan sɛnta at a time. Bɔt dis trip na fo sɛnta de opin. Fɔ ɛgzampul naw, dis UMC Primary School nyu sayt, wi gɛt wan sɛnta na ya. At di sem tɛm, wi gɛt wan ɔda sɛnta igen na Prefil bak igen. I de opin. Ɛn na niabay sɛnta dɛn. So if pɔsin nɔ ebul rɛjista na ya, i go rɛjista na di ɔda sɛnta. So yu dɔn si. Okay. Thank you very much. Thank you too. Wɛlkɔm. Na mi nem Shuaib Kagbo. Okay. Ɛn wi si yu de na rɛjistreshɔn sɛnta. Aw dɛn kɔl di sɛnta? Dɛn kɔl dis sɛnta New Site Polling Center 1. So a go want fɔ lɛ yu tɛl viewers, yu na fɔs tɛm vota? Yɛs, yɛs, na mi fɔs tɛm dis fɔ si dɛn kayn tin dɛn, rɛjista, ɛn a nɔ gɛt aydia pan it. So way yu wet fɔ tide fɔ lɛ yu kam rɛjista? Wɛl, a bin de tek am as se na ɔda tin, se sɔntɛm we yu de kam rɛjista, dɛn go du yu bad ɔ wetin, bɔt mi dadi pin mi ɛn tɛl mi se nɔ, we yu de go rɛjista na fɔ yu ɛn fɔ ɔda tin dɛn. Lɛk if yu wan go du ɔda tin dɛn, dɛn de se we yu rɛjistreshɔn kad, dɛn i de ɛp fɔ put di kɔntri bifo. So mi bak naw se, wɛl, mek a kam du am. Ɛn na di kam a dɔn kam so. So we yu kam so, us dɔkyumɛnt dɛn we yu kɛr? Wɛl, a nɔ kɛr no dɔkyumɛnt. A nɔ kɛr dɔkyumɛnt fɔ kam rɛjista. Bɔt wetin na di mɛsej we yu go sɛn awt de to yu kɔmpin yɔŋ man dɛn, ɛspɛshali di fɔs tɛm vota dɛn we ɔp to naw nɔ bil di kɔnfidɛns yet fɔ kam rɛjista? Wɛl, mi wan tɛl dɛn naw se fɔ rɛjista, nɔto tin fɔ mek dɛn tɛl yu egen. Yu rɛjista na yu rayt. Dɛn if yu rɛjista, yu go ebul vot ɛn pik yu chɔys. So na dat a de tɛl dɛn se, duya beg, lɛ wi kɔmɔt in laj nɔmba fɔ kam rɛjista. Yɛs. Thank you very much. Thank you too. So una dɔn lisin to di wan dɛn we de at di difrɛn sɛnta dɛn we wi dɔn waka, wetin dɛn tɔk bɔt di tɔnɔp fɔ di sɛnta dɛn na Bo Distrikt, ɛn ɔlso tɔk to di wan dɛn we kam fɔ kam rɛjista, as tide di Bo Kansul bin put a prɛs rilis we se di wan dɛn we de du biznɛs fɔ stɔp biznɛs tide ɛn kam na di difrɛn sɛnta dɛn fɔ kam rɛjista. Ɛn di wan dɛn we wi dɔn tɔk to dɔn ɛksplen di rizin we mek dɛn tɔt am fit se fɔ kam rɛjista ɛn wetin mek fɔ dɛn wet fɔ tide fɔ lɛ dɛn kam rɛjista. Mi na Isatu Smile Sesay. Until we meet again to another edition of the program Talk to the Camera, I say, tata.